मितै मे की समझे करमना कौखी करमना होरखी बदि येंसिको तलंग ipung loinapa apokpana masana oipa mihun sam tu khuchinna chingpa singdi paphan chamaga nipan mihun marphu mari tang samdi kunga taret thapung tara ki ipha imen pham thonglon mapan pankhai nipan ilam taret kayat ki ka taru nakhoinung ipun loina pa apakpa loina lipa masemne maki laiming mamingti magi laiming mamingti inung lona singli kawi khunung lon khonthok ilinna sam kawi sam ki yekti asini lepna khangpiyo